Амандарина аингалара иашыкьымҭоуп. Амшцәгьақәа ҟалаанӡа анхацәа рҽаҩра ҭаргалоит. Сынтәа ҵыԥх аасҭа аҽаҩра ахаҭабзиара ҳаракуп, рҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Аҳазалхратә наплакаҿы излаҳарҳәаз ала, аҳәаа иахганы ирҭихьоу амандарина 3700 тонна рҟынӡа инаӡоит. Асезон уажәоуп ианалагаз, аԥхьаҟа еиҳа ҳазыԥшуп, рҳәоит аҳазалхратә наплакы аусзуҩцәа. Иахьа уажәраанӡа, нас, иалагахьеит 3700 тонна рҟынӡа. Ҵыԥх аасҭа хәыҷык еиҵаны иҭыҵхьеит. Хәыҷык, нас, еиҵаны иҭыҵхьеит, аха уи иаанагаӡом имаҷхоит ҳәа сынтәа, избанзар, сынтәа урожаи еиҳа ибзиоуп ҵыԥх аасҭа. Ҵыԥх аасҭа еиҳауп ишҳарҳәо ала, ишҳаҳауа ала, нас, ақыҭанхамҩа аминистр аҟынтә ишҳаҳауа ала, еиҳауп. Аха уи зыхҟьо амзызқәа ыҟоуп, хәыҷык ҵыԥх аасҭа еиҳа ахәа еиҵоуп сынтәа. Аҭыгара азыҳәаны ауаа иаауа маҷхеит, нас, аахәара азыҳәан. Аха ҳгәы иаанагоит, нас, макьана иҵегь даҽа мызки бжаки аамҭа ыҟоуп, Аԥсны иаадрыхыз, ажәлар иаадрыхыз зегьы иҭыҵны ирҭип ҳәа. Ԥсоу аҳазалхратә ҭыԥ аиҳабы Рада Мучаа иҳәоит, аԥсуаа рганахьала аалыҵ аҳәаа иахызго аԥара шахырымшәаауа. Урыстәыла аганахьала акәзар, аԥса ахыршәааӡом, аха иназыцҵо ахәԥса 18% ршәароуп. Ас еиԥш иҟоу апроцент Урыстәылатәи аҳәааҿы еснагь иҟан, иҳәоит Учаа. Аԥсуаа рганахьала иҟаӡам официалла, иаҳҳәап, апошлина зырҳәо, асбор ҳәа зышьҭоу, убри азы иҟаӡам. Ақьаад аҿгьы иарбаӡам уи азы, иҟаӡам. Аԥснынтәи ицо амандарин, ацитрус мандарин, иамаӡам аҩныҵҟа, избанзар, СТ рымоуп убри, торговое соглашение иҳамоу ала, торгово-промышленная палата антәи ирымоу ақьаад ала. Убра иҟаӡам, аҩныҵҟа ианҭоугало, аԥсуа мандарин аганахьала апошлина амаӡам. Иамоуп акызаҵәык иаанханы иҟоуп, НДС, налог на добавленную стоимость изышьҭоу убри ыҟоуп. 18% атовар аҟынтәи 18% аурысқәа аҟны ицоит, официалла 18% ршәароуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥснытәи амандаринқәа Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы ицәырҵроуп, уи алагьы анхацәа рџьабаа ахәԥса роуроуп, уи азы аҭагылазаашьақәа ԥҵатәуп. Иахьазы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, анхацәа ԥынгылак рымамкәа раалыҵ аҳәаа иахганы аҭиразы ҳәа азгәарҭоит аҳазалхратә наплакаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.